आमी सगळीं जेजूक नमस्कार करुया. आर्गां आनी दिनवास दिवया जेजूक आमच्या. रातभर ताणें आमकां राखल्या आनी सांबाळल्या. थोड्या जाणांक बरी झेम पडल्या, थोड्या जाणांक ओद्दुफ्री पडल्या, थोड्या जाणांक न्हिदोंकूच जावंक ना. तरी पूण ह्या वेळार आमी जेजू बरोबर हो वेळ सादतना आमची चिंतना, आमची भावना, आमची चाल, आमच्यो आठवणी सगळे अणभव जेजूक समोर पळोवया. कांयच भितर दवरचें न्ही, कांयच आमचे मदें ना. कित्याक म्हणून हे हो भार आमचे धरून आमी चलया ह्या संवसारांत. कित्याक म्हणून हे भाशेन आमी जियेता. जेन्ना देवान आमकां स्वतंत्र केलेली आसा, ही ओजी ही भार आमचे भितर घेवन आमी दर दिसा चलत आसा. आनी हाका लागून कितले आमी संस्था भोगता विनाकारण. हे सगळें जेजूचे स्वाधीन करुया आनी खरोच तोच आमचो धनी म्हणून आमी मानया. ताचे भायर आनी आमकां कांयच नाका. तूंच जेजू, तूंच आमकां जाय, तूंच आमकां पुरो. तुजे बरोबर जशें स्वर्गांत तशें संवसारांत हांव जियेवंक लागतलो. आनी हे परी तुज्या आनंदांत, तुज्या सुखांत, तुजे शांतींत म्हजें जिवीत सादतलो. म्हाका लागून दुसऱ्यांक हें बरेंपण फावो जातलें, कित्याक आमी सगळीं तुजे कुडींत आसा. आनी जरी एक सांदो बरे भाशेन तुका एकवटून रावत, बाकीचे सगळे तेच भाशेन रावतलेत. तांकांय घोटाय मेवतली. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. तुका मोहिमा, तुका आर्गां वंदन, निरंतरी तुका आमचें किर्तन. उपकार आठोवन कोता आमी गायोन. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. बोडव्यांचोर तुका बोजोण कोता, आखे पृथ्वेर तुजी किर्ती गायता. सगळी रोचना तुजी स्तुती गायता. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. सुर्याचो रींग आनी तारांचो मोग, उजवाड फांकोन परकोण कोता असो. तूंच मासुर्या आमी पोरजोळ तुजो. प्रभू जेजू,
आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. सूर्या दोगान फुलतात भोंगे फुलां, तुझ्या मोगान पेटात आमची काळजां, सासणां गाजू आमची आर्गां गितां. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. सर्वेस्पर सगलोच कोणवळाय आनी माय मोग, कोणवळाय आनी माय मोग. कालच्या दिसा जेजूची खोणवळाय आमी अणभवलेली आसा. आमी तर ताका आचीर जाल्ल्या आसल्या जाल्यार आमकां हें सगळें अणभवूंक मेळटें आसलें. आदली आमची चाल आजून आमकां आपल्या ताब्यांत करता. ती सोडून दिवंक फकत जेजूच तूंच एकूच मार्ग आसाय, वाट आसाय. ओतमे म्हज्या, सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सगळ्या मनान, काळजान आनी सोकतीन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कर. जेजू, तुजे कृपेक लागून जेन्ना म्हजीं चिंतनां, भावना, आठवणी म्हज्या आसण्यांत प्रवेश करून म्हाका थंयसर थिरायतात, तेन्ना तुवें म्हाका ही घोटाय दिली. तुज्या नांवान ही सगळीं भायर काडूंक, तुजेर ती धरूंक आनी हे बरी तुजी सुटका म्हाका अणभवूंक. म्हज्यान म्हजे वस्तुंगी म्हजे पातक पयसावंक जायना, पूण तूं म्हजे पासत देव जावन मेलोय आनी हे परी तुवें म्हाका ह्या पातकांतली सुटका दिल्ली आसाय. तो अणभव हांवें आतां दर वेळा तुज्या नांवांत ही चिंतनां, ही भावना, ह्यो आठवणी तुजेर धरून तुवें म्हाका सुटका दिल्ली आसाय. जेजू, आर्गां आनी दिनवास तुका, कित्याक हो अणभव तुवें म्हाका दिलोय.
म्हजी वाड खरेपणी जावंक लागलेली आसा, म्हाका सुटका मेळोंक लागलेली आसा. दिनवासता हांव तुका म्हज्या मोगाळा जेजू. सर्वेस्पराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका वय सायबा. फकत तुजेच मदतीन म्हज्यान हे बरी जिवंक जाता. नाजाल्यार पातकी सैमांत हांव परतून पडोन पातकी वाटेन हांव चलोवंक लागतां. तोच सगळे तुजे ओकमान बक्षिता, सगळे वायटांक वखद दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतलें निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोणवाळायेचो मुकूट घालता. वय जेजू, तुवें म्हाका हे परी हो अणभव दिलेलो आसाय. मोहिमा दिता तुका सोम्या, कित्याक तुवें हे म्हजे सवें घडोवन हाडलें म्हणून, आनी घडीत आसाय. तुजो संबंद जितलो हांव वाडोवंक म्हजें जिवीत ल्हान करीत आसा, तितलें तुजें बरेंपण म्हज्या जिवितांत दुसऱ्यांक अणभवूंक मेवतलें. हांव न्हय, तूंच म्हजें सवें आसाय आनी तूंच म्हजें जिवीत चलयताय, कित्याक तूंच जावन आसाय म्हजें जिवीत आनी म्हजी वाट. ताचो क्रोध सदांच उरता तसलो न्हय. तो सदांकाल राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो खास लायना. आमच्या गुन्यांवांचें फावो तें फारीकपण मागिना. वय जेजू, खरेपणी तूं जावन आसाय कोणवाळाय. इतलो तूं म्हाका समजून घेताय, इतलो तूं म्हाका वाटायताय आनी निवारताय. आनी जितलो हांव तुका लागीं जावंक लागता, तितलो सैतान म्हाका तुजे सरशिलो पयस व्हरूंक नाडटा. तोरी तोरीचे मार्ग तो सुचयता, दाखयता. आनी हांव खूब फाटी जेन्ना तुकाय एकवटोन आसोनूय आपलेपणान जियेता. कसलें म्हणून सैम म्हजें, कित्याक म्हणून हांव अशें कोत्तां? ना, ह्या फुडें धिरान तुका हांव एकवटोन रावतलों. दिसभर तुज्या आसण्यांत म्हजें जिवीत सादतलों. तुजे कृपेन म्हजें जिवीत म्हाका फुडें व्हरतलें आनी तुजे सारकें तें अदीक आनी अदीक जातलें. प्रितुमी परस स्वर्ग जितलो उंच उंच आसा,
तितलो व्हड ताची भोक्ती कोत्तल्या थंय ताचो मोग. उदेंत वस्तुमी जितलो एकामेका पोरोस पयस पयस आसात तितली पयस तो आमची पातखां काडून उडयता. वय सायबा. हांव आदीं सपनांत कसो जियेतालो, पूण ह्या सगळ्या अणभवांतल्यान आतां हांव शुद्धींत आयलां आनी तुज्या गोपांत रावंक हांव आशेतां. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship Your holy name. Rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship Your holy name. On that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come. Still my soul will sing Your praise unending. 10,000 years and then forever
As we gather before the Lord, we come with hearts filled with gratitude. We thank you, Lord, for the gift of this new day. You have given us yet another day, Lord, to work in your kingdom. Another day to live out all that you have taught us. You have given us another opportunity to correct our wrongs. And as we spend these moments before you, we bring before you, Lord, all that which troubles me. We place before you, Lord, our thoughts, our feelings, our desires, all those emotions of anger, anxiety, things which make me act differently, all those things which takes me away from you. We place them at your feet, Lord, because you, Lord, take care of it all. You are always there with us, guiding us, protecting us at every step of the way. And through today's gospel, you invite us to reflect on your unending mercy. There are three characters in this story. Who do I identify myself with? Can I see myself as each of the sons, the one who went astray, the one who remained faithful? Is there a hardness in me that sometimes I may be mean towards those who maybe don't measure up? Can I see myself called to be a loving parent? If I'm a parent, would I be able to welcome home an erring child? And in a way, this story of the prodigal son is applicable to each and every one of us. And it is a call to mercy, forgiveness, and reconciliation. And today, let us ask Jesus' help, especially in the areas that we need. As we spend these moments before the Lord, let us analyze, let us reflect on the areas that we need to grow, and let us ask the Lord to touch and heal us in those areas. We see that this classic parable has an universal appeal. The description of the relationships between the father and the sons is psychologically acute. The central character is the father. It is he who is prodigal and not his younger son. The prodigality of the father's love is boundless and unconditional. The image of the father embracing his exhausted and conscience-stricken younger son draws us into the story at great depth.
Let us close our eyes and imagine the scene of the Father standing there with arms wide open, waiting to welcome the Son. Similarly, the parable of the prodigal son gives us the picture of the steadfast love of God. Lord, in this parable you show how your heavenly Father would appear in human form. He welcomes back his lost son with tears of delight, kills the fatted calf, brings out the best robe, and throws a great party. This was not to please other people, but to give expression to his own overwhelming pleasure that his child has come home. Similarly, Lord, every time that I repent, every time that I make my confession, you delight in me. Every time we make a decision not to do anything wrong, you take great delight in that. Time and time again, Lord, you promise me your goodness. And in a way, let us pray that our eyes may be opened to appreciate where God is leading us in our lives. The distress of the younger son suffering hunger in a foreign country made him long for something better. Deep down, he was eager to find true love. He could have decided to be a criminal, as it could have been the only way out of his difficulty. But he felt in a big way that he needed the support of someone who loved him. The Father shows what mercy really is. His welcoming his son back as if nothing had happened is strictly generous. His total love for his son was creative, giving new life to the son. At the same time, we see that the elder son was caught in the justice trap. He wanted justice and not mercy. He desired that all things be measured and fair, but he had no idea of the originality and the grandeur of forgiving. Sometimes we too tend to be judgmental. We too want things according to justice. But we forget that sometimes, even though we have gone away from the Lord, many times the Lord has forgiven us as if we have not done anything. And in a way, the Lord expects us to have the same forgiveness and mercy to those who err, to those who do us harm. And as we know, this parable is often told to highlight the forgiveness or to focus on our need for repentance. It seems that Jesus told it so that we might relish God's abiding mercy. The loving Father desires only to bless and to restore love and dignity. Lord, help us this Lent not to focus entirely on our sin, but to keep our heart fixed on your love. Do not let us be distracted by any false image of ourselves, but allow us to hear your invitation to grow in your image and to reflect on your love.
as we reflect on the love and mercy of the Lord, we bring to mind some of these experiences of forgiveness, of being forgiven that we may have. And as we do so, we continue praying for the entire world. We bring all our prayers and petitions before the Lord. We place it at His feet because, Lord, You take care of everything. You know what is right, and You know when is the opportune time. And so we continue to pray for the victims of the COVID-19 pandemic. We pray for the doctors, the medical staff, those in charge of administering the vaccine. We pray for the government and the health authorities, that everything that they do may be for the good of the people. We pray for those who celebrate their birthdays and their wedding anniversaries today. We ask the Lord to bless and protect them and give them good health of mind and body. We pray for those answering their exams. We pray for those who are preparing for their exams. Be with them, Lord, so that all their hard work may bear fruit. We also pray for all who have been affected by the pandemic in various ways, economically, medically, academically, spiritually, psychologically. Lord, we ask You to be with us and protect us. We pray for peace, peace in the world, peace among nations, among religions. And most importantly, Lord, we pray for peace in our neighborhood, in our families, and in ourselves. We pray for those who have gone astray. We ask You, Lord, that just as the son was able to realize his mistake and return back, shine Your light, Lord, on those who have gone astray, so that they may realize where truly they are called to be. And we pray for ourselves. Lord, we ask You to be with us, to guide and protect us at every step of the way. Teach us to be generous, Lord, generous with our love, with our mercy, and with our forgiveness. We ask You, Lord, to help us so that today we may be able to radiate Your love, mercy, and goodness to all those whom we may meet. That just as the father in the parable was merciful, that we too may be merciful to others around us. We also pray for the good health and speedy recovery of Francisco Pereira. We also pray for the soul of the father of Linda Fernandez. We also pray for Sonia Borges, that everything may go on well.
And we pray for a safe delivery for the baby and for herself. जेजू, आमी सगल्या फामिली पासून मागता. फामिलींनी खूब जाणांक भुरगें जावंक ना, तांकां अदीक करून आयचे दिसा आमी तुजी सोर्शी हाडटा. तांच्या कुडींनी कितें उणें आहा तें पिकोवन हाड आनी तांकां बेगीनच एक भुरगें फावो कर. सुखलीं तुमी जांकां आजून भुरग्यांचें देणें देवान आजून फावो करूंक ना, तितलीं जाणां तुमी तुमचे सगलें भितर आसा तितले अणभव खूब पाटी तुमी आशेल्यात, पूण तुमकां मेळोंक ना म्हणून देवाचेर शीण केलोलो आसत. दोतोरांशीं वचोन खूब पयशे खर्चिल्ले आसात आनी तरी पूण तुमकां आजून भुरगें फावो जावंक ना. ह्या वेळार ही सगलीं चिंतना भावना, ह्या तुमचे अणभव सगळे जजीच्या स्वाधीन करुया. ताका ते ओपून दिवया आनी ताच्या सवें धरून तो तुमकां कृपा दितलो, बरी कोत्तलो आनी तुमकां देणेंनी बोत्तलो. जांकां भुरगीं मेळिल्लीं आसात तीं तुका वाखाणटात, आर्गां दितात. इतली खुशालकायेन तीं भरलेलीं आसात. जेजू, ह्या सगल्या आमच्या भाव भयणींक जांकां आजून मेळोंक ना आनी मेळिल्लीं आसा मागण्यांतल्यान, तितल्याकूय तुजे सोर्शी हाडून तुका तांकां भेटयता. सर्वेस्पर म्हजो कवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पांचवो चुरो मेळटा थंयसर म्हाका सुस्ताड पडूंक दिता. शितोळ उदका सरी तो म्हाका व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान गोठाय दिता. आपल्या नांवां खातीर तो म्हाका नीट मार्गान चलयता. काळोखाच्या खोंडांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर येत म्हूण म्हाका हुस्को ना. दांडो आनी कोंकी घेवन तूं म्हजी सोर्शी उबा आसाय. तांचे वरवीं तूं म्हाका धीर आनी आदार दिताय. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका व्हडलें जेवण मांडलाय. म्हज्या माथ्यार घालताय धमधमीत तेल. म्हजें पात्र पोट भरून ओत्ता. सगल्या म्हज्या जिवितान तुजी दया मोया म्हाका केन्नाच सोडची ना. सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल करूंक म्हजें ठिकाण. वय जेजू, आमी सगलीं तुजे सोर्शी येवन तुका आमचें सगळेंच जिवीत भेटयता. आनी जे मागणी आयज आमी केलेली आसा, ज्या कारणाक लागून आमी तुजे सोर्शी आयिल्लीं आसा, ताचेर तुजो आशिर्वाद पाठय आनी आमकां सगलें बरेंपण फावो कर. बरोबर जेजू सवें एकामेका बरोबर जी आमची मागणी आसा तितली ताणें शाती पावयल्या पुरो म्हणून आमी बरोबर म्हणया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंक पुडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. संस्काराक इतल्या व्हडत्या साश्टांगी नोमान कोत्ता. सोडून दिवन आदल्यो रिती
Sevadom novodota, Soimace vishoy amce, Gospodat gutamukar, Tirvado amco bavard, Soy morte vishoy dinar, Priticha bapakamcha, Zoitivod putaktacha, Murgotun karzantona, Vonduya vakanuya, Upsolyatan chemodlo, Mogacha povitatmya, Sanskar ko khalte porna, Mandyuya sasna sasna. Amen. Tuentakan surgitso uno diloy, Soglia samodato undoto. Maguya. देवा एका जपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्ट मरणाचो उगडास घडोवन दवरला तर तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. Amen. Mogala Jesu, Dimaka Kalis, Tuja Kalsa Sarke. Mogala Jesu, Mogala Jesu, Dimaka Kalis, Tuja Kalsa Sarke.